Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rahma Sejati. Saya dari kelas C5 Program Studi D4 Kebidanan Universitas Nasional. Dalam video kali ini saya buat untuk memenuhi salah satu tugas dari mata kuliah Teknik Pelayanan Acupressure. Di sini saya akan mempraktekkan titik acupressure untuk mengurangi gejala batuk pilek. Mari kita mulai. Untuk mengurangi batuk pilek, di sini ada pertemuan titik garis tengah tubuh depan di antara dua pangkal alis. Titik pertemuan antara dua pangkal alis di tengah sini. Kita melakukan pijatan searah jarum jam kurang lebih 30 kali pijatan secara lembut. Yang kedua yaitu garis perpotongan puncak hidung dan sudut cuping hidung. Tekan di sini kurang lebih 30 kali. Untuk selanjutnya yaitu ada titik punggung tangan pada tonjolan tertinggi di antara ibu jari, ketika ibu jari dan telunjuk dirapatkan. Ya, di sini titik tertinggi. Lakukan pijatan kurang lebih 30 kali. Selanjutnya yaitu titik antara bagian tulang lutut. Ini tulang lutut ya. Dan mata kaki. Titik antara ini lutut, mata kaki. Titiknya berarti kurang lebih di sini. Dua jari ke bagian luar dari tulang kering. Ini tulang kering, dua jari ya kurang lebih di sini ya. Lakukan pemijatan kurang lebih 30 kali juga. Untuk selanjutnya yaitu punggung telapak kaki, ditunggang pertemuan antara ibu jari dengan jari kedua. Ibu jari dengan jari kedua, kurang lebih di daerah ini. Pijat kurang lebih 30 kali. Selanjutnya yaitu punggung telapak kaki, ditunggang pertemuan antara ibu jari dengan jari kedua. Sini ya. Sekian titik acupressure untuk meredakan batuk pilek. Semoga bermanfaat. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kesalahan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.